JTG Producciones presentan El Tocadiscos, las baladas románticas de la bella época. ¿Qué tal, amigos televidentes? Sean bienvenidas y bienvenidos a un nuevo programa El Tocadiscos, que lo pueden ustedes sintonizar, lo pueden ver a través del canal YouTube, el canal Véalo. Algo especial para que usted disfrute las baladas románticas de aquella época. Ya sé que ustedes vieron el primer programa, el cual tuvimos la semana pasada, un programa también espectacular con las baladas que usted siempre quiso escuchar y esos artistas que no pudimos ver en nuestra época, los artistas de aquella época que muy pocas veces nos visitaron, pero que ahora después de cierto tiempo, de cierta edad ya, han hecho un despliegue maravilloso de todas sus canciones y visitándonos frecuentemente, al menos aquí en la ciudad de Pereira, Colombia, Suramérica. La verdad es que nos da mucho gusto tener artistas de talla internacional que han venido a nuestro país. Vamos a hacer este programa, amigos televidentes, el segundo programa para que usted disfrute de las baladas románticas. Vamos a invitar a un artista español llamado John Baptista Jumet. Él nació en Navarrés, España. Lastimosamente o lamentablemente falleció en el año 2008, pero nos dejó también un legado importante de música, gran compositor, productor, y tenía una voz espectacular. Su voz era como entre la de Joan Manuel Serrat y la voz de José Luis Perales. Pues vamos entonces a apreciar inicialmente a John Baptista Jumet con el tema Disimulando, y seguidamente vamos a invitar a un artista, una cantante que todavía está vigente también. Su nombre, Nada Malanima, nació en Yugoslavia, y recordemos que ella en el año 1971 ganó un festival de San Remo con la canción Il cuore è uno zingaro, El corazón es un gitano, que también ganó Nicola Divari con esa producción musical. Allá en Italia, ustedes saben, amigos televidentes, que cuando participan dos artistas, un hombre y una mujer, con una misma canción, pues ambas canciones ganan. Pues también depende de la interpretación, pero cuando gana la canción por su letra, por su música, pues lógicamente también ganaría en ambos géneros. Entonces, Nada Malanima en el año 1971 ganó ese Festival de San Remo, al igual que Nicola Divari. De modo pues, amigos televidentes, que iniciamos entonces el Tocadiscos, aquí en su canal Véalo, con los temas de Joan Baptista Jumet y Tú Disimulando, y con Nada Malanima el tema Hace Frío Ya. Es una canción muy bonita que también interpretan los Cinco del Este. Bienvenidas y bienvenidos. Estamos presentando El Tocadiscos. Te quiero con mi amor de aficionado, te quiero con la urgencia del soldado, te quiero porque soy tu jardinero, te quiero porque hay tiempo y flor y espero, te quiero porque escondes tus amores, te quiero porque juego a exploradores. Es todo cuanto sé y tú disimulando, yo consumiéndome y el tiempo va pasando. Te quiero sin usar estratagemas. Te quiero porque rompes mis esquemas. Le quiero a tu figura bailarina, que nunca sé si vuela o si camina. Te quiero sin saber lo que me juego, lo que perdí por ti, lo que te debo. Es todo cuanto sé. Yo consumiéndome y el tiempo va pasando. Te quiero por la risa que derramas, le sienta bien al gris de la mañana.
quiero porque así lo han decidido. Tu flor de adormidera y mis sentidos. Te quiero porque es bueno abrir las manos. El mundo queda siempre tan lejano. Es todo cuanto sé. Y tú dices